Tengo un cuadro Miracle Blend 2075, horquilla 80s Hot Legs V2, o era la V3. La V3, gato. Y era la B3, sí. Tengo una Masa Sat Plus, Stem S&M Redneck. De manubrio tengo un 80s Rainbow medida 9 fijo, pedales Primo Thunderizer, palanca DRB. Después tengo un poste BSD de 300 milímetros, de asiento un Fien de Garrett. De cubiertas tengo una Matrey adelante, Signature rigurosa, y atrás unas Animal T1. Después plato, un Pampa Apocalipse. ¡Casi, gato! Bueno, sigo. De masa trasera tengo una Primo Remix B1, aro Sal Plus, el aro delantero usa Summit. Después nada más. Los pecs genéricos. Ya está. Toma. Y esta es mi bici. Soy Tiago Malunado. ¿Listo?